Эфирге сонундар студияга Елизавета Васильева үтүү кеенин. Саха сергер сукка хигер тюрдан бес ты бахарын молардылар, 16-ны төгүрүттүлер. Барыта республикерден сүз бейен түрд бахар бәледінер. Мұдыңнан вице-премьер Дмитрий Садовников етінерер. Бахары боксуға кетігінші кейі өлелер, дойду, ұқсалақ, бұғыға майыға оны оборонаға министерствадың лейтірі күйіскемі болалар. Олықтағы авиакампаниялар сөмелі өттірі туаныланлар. Чапаев участок, рахан ситуация в Кюхидзюте, манна, бу участок, это где, судьбе, киелор участок, манна, эби Кюхидзюбрагадлан, бу бахары, тут ахаджавут, он на бегу неби улебарега. Бу ардахтар кентлен, Кюхидзюте улебарар, бу утару вот и так нагар, олихин бу буру искайте, он город Алхтахтара, он был центральный улус Алхтахтара и Дюхтарина, да, был Яхаминан, был Бахардар Биги Умрурар, Саллах Улига Сыгара Матити Улина Итаджут. Он тут кангалас Лугар Сетте, Юр Бахара Бараттан, Бигин Тюгуритулер, Сугуру Старнили Тергейки, Хелюни Шостргар Тверт, Синес Тулбаларгар Бир Бахар Катастара, Балартан, Белигин Уедеги, Уна Кахилджурага, Ки Бахар Тюгуритулюбекке, Тарагана Сталлар, Уоту Бахсугас Юсатуди Кики Хюлер и Мантан, Бигин Тогуха Доброволец. Уедеги Бахара Улахан Бодра, это Улахан территория Бар, Мантан Кахилджурага, мы сюда туда кики влезли же, он хамы улган тогда бы силы, сами альбаки он не зигали кули же. Площадь улган, он апашка и норуга альбак были бы брать, он то местность труднодоступная, лифтера труднодоступная, это юрий да ассистент да, он партнер. Трактор Тибет, олихин хорого идинен дилде хорого трактор Тибет сеге. Республика коронавирусынан ылжытуунан билгендеребин аспыт суккага сүйүсү 15 кии сутулунда. Жокускайга боларын курдук көрдөрү улахан 62 кии кырыйда. Ылжы аксанынан 2 местага мирне экелер манна 13 түбелте белетинде. Алданган Нюрнбергге алтта Ленскеге 5, Сус алданга 4 кии кырыга каптарда. Манытенге 11 улуска 1-тен үскедылы түген тагысты. Сутулуну торатар эннеттен вакциналы түргетек тәғын республика тәғы суал штаб мұнняғар әдәлір. Бұғы тұруру уапсай бұланы күн бүгін 6-14 бұрғын туалла. Бөлтоқ күрдірулағы ұлыстарға өлені күйірдерге сұрдақта аттар. Олихин атыржа қайлы 15 күн өрдері сұрық тәріл төліхеттірі сәтті 10 бұрғын бұғы ұлықта аттар. Онтон сұрық еде бірісті беделлері 100 бұрғын бұлғучу вакциналамын болалыра ерденер. Оны тәңе опускаттан түнді өчетірге болғымты кытатыға кенілер қатшықтыр мерені толыру тұтуға ұқтақтар. Аны ғарас қабанна абраханиктарғы, банкеттарғы, сыбай баларғы бүліүйдерге мұсту тұхынан әтір боллаққа манны кейе ақсаны ағыяқ болуқтағын предпринимательство министерствата контролуға. Кәннеке екі неделі ұстата аймақтар мұсту бұттырын түмігер сұтулу әлбәді. Аспыт неделіға ұрас тен аттанар ұлыс алтта бит боллағына білеген түрт ұлыс қалды. Чулан бүлілуғығыр аспыт неделі 6-10 кей коронавирус табыта білінне. Олы егер сүйірбі оғы 16-10 ұттын үйәсі астағы 11 кейі. Білігін инфекционна әділінеға сүйірбі кейі әмтінер, онтон бүлітәғі Роспотребнадзор ірді білінен 204 кейі жәң олырыр. Ройонға 6 тұғыншы 307-тун 3 бұғыны оңырдылар. Білігін да бұғы ыларған әлейнетін саяпқалар кейрі тұралар, онын олықты оқтыр, препарат сыңа партията кәлерін көтерлер. Табиғи қалдана білігін 6-10 чеке амбулаторын әмтіне әджер, 5 чеке стационарға бар. Ортан әтеметі басын дәлі бұғыға ұнтыр семейіне контактарыр бәділер, үкшілері қантаны дәріге болақтарына, үкшілері кәлбіт, Хинилан кальбит жондортан идей баалдар, оны хинага контактар бутиме хими баалдар, но бригин биякалана вирус бут, контубиозный бет полан алана тей бирки химияга гариде дагана барыга жалдар. Бун делага тан дөсө дополнительно вакцины тенелерлер, бун делага метроортан кирен барыг бут, атай тие мете бу жалдык барына кальбит вакцинаны лани хин. Онтон Жукуска медицинская тәлелтедергер спутник ВИ бұғы саңа партиятын ағалылар қолобыр үйіс немерді балығыға ағыз сөз доза кәлі. Препараты сарсырда 9-тан күніс үске дейрі ұлы қосып. Манна паспорт полис оны снил сынады. Білеген сақа сүрінірінен прививке пуына оны анал біргеді Елдар Хансырудағынан үксен тұрыш. Еліне тек мағарывын
келергетинне атиранин дебилиниятин көрүнен деттен түһрен нормага түһрен келергет улдук булутэген онна вакцинация кандидаттан кылыбыр поствакцинация поствакцинальный реакция деген балдар ки төбөтө жон сөп температурада карты таксыгын сөп тебонна сеген жон сөп улемланы вакцина кандидаттан хасын күнүгөр жалатын кырдык ачатар күттү или вообще полностью отменить мени тех барын. Атын салуңга быйыл социалдык газификациялаган программатын итинен сахасыргер 5 тыйынчы кереңге жыйга көк төлөнү келдирехтире. Бул жерлерден улуханан карага атар-катар утактан 200 метрле сырге туралар. Кахайыттар газ келерер индиттен участоктарга капиталны тутуу биегин баз билер болуктактар. Участокка дири газ утагын боскотардыга саяпкалары регионнага оператор комуйер. Ол кенеки тыйынчы сүрбек кесил бүтөр дири колбогун буланын белемнехтире. Барта 11 луска көк төлөнү боскотардыктара. Үйхэ бүлүге бүлүү горнай кебеи ленске менге хаңылыс мирней нам уоннада атын газта уроюнулук доктуру быкыгынан туганыктыра. Москва курат килбер кинер сахасирин билиннери кең терехне болла. Терехин народтар хиккердларнага душа Россиден таңас кырдаганан тигиге анамбут фестиваль черчитнен ытылына. Саха республикатыттан сүрбес эттеки хиля делегация кытынна мирней алдан жаңы мастырдар өлелерин подиумга көрдөрдүлер, кенсер теридилер. Фестиваль Кремль аттыгар манеш быстапкалыр кинге алтыс төгүлүн болар. Арас регионардан тогоро мустубут мастырдар эки тыгынчатын такса үлени жон бийре билгер турордулар. Манна паннолар, костюмнер, куклалар таңас кырдаганыттан инсталляциялар баалар. Бул экспозиция отуе бүтөр дири агас. Манна хакалы кыбыты тиги, онна түүннен мозаика агаллыбыт, сүрүн ковриктар бут болаллар, бу мидней коракка аналлах триптих. Биги корапыт символа, визные ворота в алмазный край, онна лесохранительница ден сагыл, онна все биги быйыл оңорон агаллыбыт улары. Тоде такка урут миннейге амайлахан улардыка веще табардин эпиттере. Сунтар күнде етигер сүйіз састырғыр чугахабы жонтон бирдестере тыл бетерене ССР-ы сибәйін тойгуна бастың общественник Михайлы ула Прокопий Иванов болар. Улустағы корреспондент сюжеті. Білің үтчет, кәнчәр үтчет, үленер өтуту ақтақ. Өтік кіржағыз түнчі 900 ағуан сыллақа күнде етигер анан ұғық түлгедер сәрге тұрор бұда. Болгыста жарылған аттыға тұран өтчет жонға кені кестілін анырын еттігеді. Боркопой бұны бұл 95 сағын беледер. Батчаға аспадылы тұғыл жарағы арасы өледі бар. Ләлән өлелі бәтік өлемді хуаға. Тұту бәға өлелән. Оғыротта біреге жері болы ғыджы бұтым. Үнтігі үнді өбен өтін халай бұтым. Сағылы кетігер түйес сүйіл өлелі бұтым. Постаға үрбәвес өлелі бұтым. Еш жылы органығар бұхатчы өлелімін арас тайырлы батак геолары арайсы бөтімегін. Боркопай сайын өтеудігер оққанан қырабыл оңыролырын кей көрін соғыр. Білген кені бүкінне аға жарыға. Орыққы кемге жиені ампары көй құты тұтар боллағына білген төді сағардар, ғылларығар, жонуғар күнне аға тұттармалы ағаң ең оңырор. Бүгін түйістақ болуқтақ. Одна боллағына білген тарданыларға мұнярға чәп-чәкі болын ден бұл. Тегі қардың дәл бұл оңыттан жөйбе аты оңыран дәл бітәп бейінен ағылан туақтадаққа Кырабыла жамма түшуге чеп-чеке болла. Кыржағыз күнін аралжыта, ағайық сыл балыс атаға бөтір хемиенеп, келен әлбағы сәхерге әлілер. Нәхелек сонын аға баран, аң дойдығы туақ сонын номас барын өрді көпсетелілер. Доғыр атас бұхытынан отта жа әлбағы сәхеріне ұяқтақ, жоңғы әргеға аламай майғылақ. Күрғық бесі көсі хүджер, Баратыгар көмәнімі болар, хүйбама болар кейім. Боркопой бұ жоғыз жетігер күғынан зиналын, онны хенінен аңчықтығын оролыр. Аңчық әдігер итілдіпекке күнді кейтін туынан маннық істіңнік кепсер. Кенігені қағыты тұтана барыр пастаянна. Телевизор көрір, батсапқа туа қаным бар дем болар. Түгір үйбіттар туа қаным бар. Онны те политиканнан ұтынырқтық жарықтанарды. Оғынер бүкірдік олырын, араға саныр, ұрыққ Индикинен арыр, оны олыс жүгастық қата бойбоқтен тапталлағы ұталынан біленердіға. Мария Кавдяна, Числа Борисов, Сахателевенте, Сунтар.
Берени салгыбын манчара ойнутугар кыттыбыт командалары төрөбүт улустарыгар честээхин салганар. Нам спортсмендере бу ойнуга үс бочоттаах местага тексибиттере. Бу кыйы нам улугар тёрдунтан таксасыл кенне келле. Эңселе кочотун спортсмендере 11 күрөнгө көрүнгө күрөктөспиттере кинлерге онна тренер дарга улус депутаттар спонсордар аттарыттан санала бир истери карчылык сертификаттары сер участоктарын туттардылар. Ситехиллибит кыйы улуу спордун историятыгар бигети кирди. Бу барта спорт айгетигер булаанна уле уна спортсмендер үгүз көлөгүндөрүн токпут түмүктере буулар диен белетилдер. Биги көрүнөр бит бу битеги күнгө манчара ойнуулар капсага жетер бит. Уна саханасына аны муну көрөдө жүйдүк кыттандар муну көрө үйүз месте уна капсага жетер бит. Улуктагычы бастык месте болуулар манчара ойнуулар. Эти сиз пополлакына манчары ойнутугар капсаа көрүнгө холоор онда муну көрүп ан бастыгытын бастыгын үйүз местине ылдар жен белете канады. Олимпиада кытта сылжыр Россия командатыгар бастыгы кыгыл көмүс метали пневматической бестилетинен 10 метрени ытыга Виталина Бацарашкина агалла. Кене спорт үтөлөк мастары Омской областан сылжыр. Аспыт олимпийской ойнуларга Рио-де-Жанейрога үрүн көмүс метали кахайына болбуда. Виталина маны теңе 2012 сыллаакка Жукускайга ытылыбыт Азия оголору спортивный ойнуларга кыйы кынаттанбыта. Онон Азия оголору ойну тухалаагын кескиллеагын белете көсөп. Азия оголоруктан кынаттанан элбэк эдер спортсмен Алим Каятын стихилактык дабайларын бүтүген итеңедер. Бүгүнгүтен Жукускайга боксага бүтүн Россиядагы А-класста чемпионат сагаланна. Бөдөң турнир сахасырын боксага федерациядын президенти Александр Федотов сырдык керегигер ананар. Күрөктегиге 5-6-16-14 килага дири яхынга кыттаачылар Россия спортун мастерин норматын толор уктурун сөп. Онтоно чемпион үрдүк атын сүкпиттер Кемерова Коракка ытыллар Россия чемпионатыгар кытта барар чейске тексиактыры. Турнирге Москваттан, Санкт-Петербургтан, Хабаровскайттан, Улан-Удеттан, Иркутскайттан, Читааттан, Нороттар икерлерін ағытағымнақ отут сүджуя келлі. Орта диен бо Хюрбекки регион кытыны лагер. Тайтергелы бидилен икелилен спортсмен окунан бранжы регионунан элбэк. Был Эльбах регион келлеген. Тойтер биле путевкалар Россияга олиген буллаган онна путевкаларлар региона келлер деген тегмар. Тыңрылах өлдетер Александр Николаевич Бертников технический делегат келлер. Он оттон главный судья бут. Он оттон келли тумбу региондар кендер. Бейгер там боксер бут бүкірек тейге ана менен белемден миттер Эльбах спортивный сбордар астылар. Он оттон бүдейген бу маньяттах лагерге ме белемденлер бүкірек тейге кеттен алайжан. Сонун мутетинник, тенге болун керсе оқан ере.